sini joto media khaka hamta khuk tongno tei bu khuk songno norni bising tei salbrum brum no song kotoma kaham hamya norni bising mani tongmani boi norni belai paiple hambai au East Tripura Lok Sabha sini Tripura bo thangnai sini yango 19 tarik tei 24 tarik East by West hamno election angka ang niji bektigoto aro participate khaiji sini West Lok Sabha o jaga ang participate khaipekya aboni bisingo Bubagra bai chongdomani yagulo ang sini Maharani ni expenditure bini nayu naimani digio kwangma sini East o sini joto lukurok khatung khajani bisingtei sini Rajkumari sini Kriti Devi Deverma sini Maharani no kwbang bud bai kaplai khaini bagai joto jagan chaitok laijak ab jaga nukha tei khayo joto jagao bebak jagao no sung aja kaplai bud bai kablang nai he kaplai bud bai kabang kha sung mane hne abo sung ani asa tongo poito tongo tang hindi lukurok saimano sung tamni bagai Lok Sabha chongmariwo BJP bai batai tambai kathai batai nakha abono jotono saimano sai sujako sini Maharaja Government of India by tripartite agreement ngai family tiprasani political solution permanent solution language aborong no bebong no bachirane bagai tongoi thanani bagai land rights oni bagai aboni tui si kabang ma sini lukurok tipra mo thangthang BJP thang IPF thang jotono thansa ka pai basalai sing abono kha bus kam no result manai 4 tarik June just sini Lok Sabha o sini tamsanai tabuk parliament o haino soike sini Maharani no omhai Ravon omhai Rahu rong no omhai Lubi rong no jaga riyang haisi sujako and for your kind information 2024 ni Lok Sabha ni election o duita jaga no bulbakor tangai abo norjon khel khaine di ang abo sanan dongni abo sana yabo kintu amang ani manchara ang agin wanjakse tamni bagai ompiu bud bokodong patal kenyani bagai bud bokodong sujak ko khaisi and jefuru patal kenyani bagai bud bokod khaijaka bini boro nor joton khana sing tabuk CPM se bud mar grane jeske ban sini Maharani na sung ma chen nai produnni bini tam sab ang khana produnni bin bibino sung mesen nang nai sung CPM bud mar nai abo so process khai patal kinya sini Madam PK tongko sung sini TPF ni founder sung bono semata tar mane boro TPF ro boro mas khaimani yagulo BJP mas khaimani tago boro TPF tongoi tongko tar mane boro BJP phai thogo tong ranglu tine sin sayarbo abon boy botabu kha bo a jaga bo wansuka je BJP bai thang kai 1 2 3 কোটি sida mano hne thangmani kintu manchon manlayo biskango nai din ro joton nungnai ekdom kaham Tripura kaisa tiprasana tuye kaham scenario kaham sini bagai concept khok jagai tongo je Bubagra tam khaiman nor naidi nor nung ne haisi hambai